Dicen que los perros hablan a medianoche, pero nunca lo creí. Hasta esa noche. Iba caminando por el callejón cuando escuché un hola claro y frío. Al voltear, solo había un perro, detrás de mí, con sus ojos brillando con fuego rojo, y antes de que pudiera reaccionar, él simplemente me atacó.